Hai hai hai, aku mau kenalin produk yang biasa bagiku pakai nih. Namanya mesin ayunan elektrik merek Ani 5 per. Ini membantu banget buat kamu, apalagi yang baru melahirkan ya, biar gak sakit pinggang dan nanti bergadang. Jadi, cuma bangunin baby buat nyusuin aja loh. Harga promonya 230 ribuan aja. Dilengkapi dengan satu kepala mesin, platnya satu, pernya 5, pengait BCS-nya 2, tali cadangan 2 meter, terus dilengkapi dengan adanya fitur kecepatan, musik, dan timer ya. Per juga harus disesuaikan dengan berat yang bisa dilihat dari gambar yang ada di kotak mesin. Biasanya kalau salah per nanti nggak bisa ngayun. Ayunannya bisa menahan dari 0 sampai 16 kilograman loh. Jadi yang mau, yuk klik keranjang kuning aku untuk mendapatkan harga promonya. Bye-bye!